Tuaj txog pem uas roob pem no ces muaj ib lub xa nam yug qaib yug os nyob pem no. Ntawm no ces yog uas peb yim Hmoob nyob nram peb zos tuaj na. Lawv txom nyem ces nom tswv lawv pab tau os tuaj rau lawv yug ces pab qaib pab os tuaj ces lawv tuaj nyob pem no yug qaib yug os. Ces lub tsev xam qas xim dawb dawb no ces yog uas lub tsev nom tuaj ua rau lawv tej qaib tej os na. Es nrog kuv peb ua ke mus saib lawv tej vaj tej tsev tim no seb zoo li cas na kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hauv YouTube na. Zoo no na no na, no yog tsev os, nyob tau kho siab khuav xwb. Lawv muaj qaib muaj os, muaj tsev qaib tsev os. Ob, lawv los me es mas ntau tsis ntau lauj. Muaj lawv los me es muaj dib iab tib si na, ntsis dib iab mos tiag tiag. Ob, muaj ib lub me nyuam dib iab no. Zoo tshaj plaws, zaub txwg nas, zaub es lawv los me es ntau tshaj plaws. Yog tej no tha maj xaj xuv xuv, ob, tuaj nyob tau kho siab khuav xwb. Tsev qaib tsev os. Qaib os nyob hauv tsuj quav qaib quav os ntxiag xwb. Nyob tau kho siab khuav xwb lawm tej no. Ob, yog tob ntoo, dej tob ntoo tuav qaub noj lauj. Tha maj xaj, qos ntoo Hmoob, yog no ces tseem qos ntoo Hmoob na. Peb cog peb muaj qos ntoo phaj tsis muaj qos ntoo Hmoob. Tuaj nyob pem no lawv cog qos ntoo Hmoob. Ob, tob ntoo, lws, kab tsib tib si, kab tsib tsiv tsawb, muaj txhua yam li lawm. Tob ntoo no na. Zoo nkauj tshaj plaws, muaj qos liab tib si os, lawv cog qos liab tib si os tej no. Qos liab muaj lws. Tus tswv nyob yog tus no na. Txom nyem tsev khaub hlab tas li. Lawv xaj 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 ob peb lwm tsev xam kas xim tsev kab npwb tib si. Yawg Vam thiab pog Vam nkawd nyob hauv no. Hais tas tas. Ob, txaj dab tsi na? Ob, muaj dib tib si os. Ces pog li puas xav nyob li na? Xav nyob thiab los? Es cov dab tsi ntawd? Cov tas khawb khawb tias yog koj khawb. Nyob zoo no pw zoo no xwb. Nyob tau kuj xis nyob kawg thiab mas. Niam, neb yuav noj mov ces noj a. Kuv ces kuv yeej xav mus tsev xwb tiag. Ua zoo nkauj heev lawm. Qaib os kho siab khuav xwb lawm. Niam pog, cov qaib cov os no ces cov nom muab tuaj nej los? Los. Lawv tuaj nyob no ces lawv ua daim nplej no puag saud, nplej daj rhuv xwb. Niam pog, nej de dib pem nej cov pem no los? Puag saum nej cov teb nplej. Lawv cov nplej zoo heev. Nplej zoo nkauj tiag tiag. Niam pog, nej cov nplej dab tsi ho liab liab no? Nplej paj iab los? Muab cov nplej paj iab lawm kho siab zim. Ntxim li dib mas yuav ntog pawg lug hauv no xwb os yom, ntau tshaj plaws puag pem tej pem no los li os. Xyov tab sis cas ho tsis muaj dib, nkawd de lawm ob peb lub dib nyaj yuav muaj thiab. Tos nyob saum no lawv xam xam nyob los saum no muaj xam nyas thiab. Saum no mas ntsia ntsoov puag tom dab yab xwb. Zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tshaj plaws li nplej os. No xwb os tsoom phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus na. No ces tuaj thaij lawv cov Hmoob txom txom nyem uas lawv tuaj nyob puag pem no yug qaib yug os na. No ces twb yog nom hlub hlub nom pab pab thiab, lawv thiaj tuaj ua tau xa nas nyob puag pem thiab no. Cov xam kas xis vov tsev no ces nom muab tuaj na. Nom lawv muab tuaj ces mam li tuaj ua tsev rau nom tuaj nrog ua tib si. Ces li ntawd ntag. Seb pog Vam puas txawj hais, pog Vam txawj ces kuv hais pog Vam hais thiab. Ces kho siab khuav xwb lawm. No xwb os, es mus thov los nkawd hais kwv txhiaj tso, mam tau rau daim tshiab na. Es tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus pab caum pab saib ua ke pais thiab na.